Hello students, welcome back. Students, today we'll continue with the same topic, that is how to find equivalent weight of any element. So students, some methods we have already discussed. So students, now we are going to discuss neutralization method. Now, what is this neutralization method, or we say it is titration. Now students, whenever an acid is titrated against a base or an oxidizing agent is titrated against reducing agent, when the neutralization is complete, or we say at end point, students, at end point the gram equivalents of acid, they must be equal to gram equivalents of base, or we say gram equivalents of oxidizing agent, they must be equal to gram equivalents of reducing agent. So we use this formula for both. Now how do we find gram equivalents, students? Gram equivalents निकाला जाता है weight of the substance upon equivalent weight of the substance. So gram equivalents of acid or say oxidizing agent, कुछ भी हो सकता है, they must be equal to the gram equivalents of base, or in redox titration they must be equal to gram equivalents of reducing agent. So students, this is how we find equivalent weight. Now weights of substances and equivalent weight of one of the substances is known, the equivalent weight of other substance can be calculated. Now students, one more thing, gram equivalents can also be calculated from normality. Gram equivalents are normality into volume, and so we can use any of these two formulae to find out equivalent weight. So based on this topic, I have a numerical, students, which says 1.25 gram of a solid dibasic acid is completely neutralized by 25 milliliters of 0.25 molar barium hydroxide. The equivalent weight of the acid is. So students, this question is based on neutralization. Here we have weight of acid that neutralizes 25 milliliter of 0.25 molar barium hydroxide. So students, we know that gram equivalents of acid must be equal to gram equivalents of base. Now weight of acid is given, so we use this formula. But students, to find gram equivalents of base, we use normality into volume of the base. Now weight is 1.25 and equivalent weight we have to determine is equal to normality. Students, here molarity is given, but what is normality? Normality is molarity into the valency factor. So students, molarity is given 0.25, valency factor of barium hydroxide, it is diacidic base 2, so it is 0.50. So we have normality 0.50, volume we have 25 milliliters, so it should be in liters. So for that we divide it by 1000. So students, solving this, we find equivalent weight of the acid, which is equal to 1.25 into 1000 divided by 25 into 0.50. So decimals hata diye, we have 5, 25 into 5 is this. Now we have 5, 10, so this and this. So students, the equivalent weight of acid is found to be 100. So I have 4 options. First option is the correct choice. Now students, we are going to find out equivalent weight by another method, which is stoichiometry based method. So students, next method we have is based on stoichiometry or stoichiometry of the equation. Now students, equivalent weight of any acid or base or any oxidizing agent or reducing agent can be determined from the given chemical equation or from the stoichiometry of the given chemical equation.
So students, in order to say understand this concept, we have to say solve a numerical. I have one numerical. Equivalent weight of phosphoric acid in the reaction. Now reaction is given, sodium hydroxide reacts with phosphoric acid to give sodium dihydrogen phosphate plus water. So students, we have to determine equivalent weight of phosphoric acid. Now students, phosphoric acid H3PO4 है, and we know that phosphoric acid is a tribasic acid. Now tribasic acid means इसका जो N factor है, so N factor कितना हुआ इसका students? It is 3. And students, therefore इसका equivalent weight इसके molecular weight को 3 से divide करना पड़ेगा, which is 98/3. But students, अभी तो मैंने इक्वेशन का स्टोइकियोमेट्री देखा ही नहीं. सो मैं अगर सपोज सीधा पूछा होता क्वेश्चन कि व्हाट इज द इक्विवेलेंट वेट ऑफ फॉस्फोरिक एसिड, तो मैं ऐसे करता. बट जब कोई इक्वेशन दिया हो उसमें जरूरी नहीं है कि उसका बेसिसिटी 3 है तो वो अपने तीनों हाइड्रोजन लूज ही कर रहा है. सी इन दिस, हाउ मेनी हाइड्रोजन्स कैन बी रिप्लेस? 3. बट एज पर स्टोइकियोमेट्री ऑफ द इक्वेशन देयर इज रिप्लेसमेंट ऑफ 1 hydrogen. So students, according to the stoichiometry of the equation, here the valency factor will not be 3. वो तो एक standard value है, 3 होता है maximum. But as per equation, वो अपना सिर्फ एक हाइड्रोजन ही उसका रिप्लेस हो रहा है. So that means valency factor here is not 3 but 1. So students, as per equation, here valency factor of phosphoric acid is not 3 but 1. ठीक है. सो कई बार इक्वेशन को भी देख के करना पड़ेगा. सो इसीलिए इक्विवेलेंट वेट कितना होगा स्टूडेंट्स? इट इज m/1, दैट इज मोलर वेट ऑफ फॉस्फोरिक एसिड विच इज 98/1. सो स्टूडेंट्स, द करेक्ट चॉइस इज ए. सो इसीलिए इसको आप मार्क मत कर देना. ये तब होगा जब आपको इक्वेशन नहीं दिया गया होगा, देन आपका जो बेसिसिटी है उससे डिवाइड करना है. बट जब कोई इक्वेशन दिया है तो इक्वेशन के हिसाब से चलना पड़ेगा. सो स्टूडेंट्स, दीज वर द मेथड्स ऑफ फाइंडिंग इक्विवेलेंट वेट. नाउ स्टूडेंट्स, हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है, इट इज हाउ टू फाइंड एटॉमिक वेट ऑफ एन एलिमेंट. स्टूडेंट्स, द एटॉमिक मास और मोलर मास ऑफ एन एलिमेंट कैन बी डिटरमाइंड फ्रॉम इक्विवेलेंट मास and molar mass relationship. So first method is from equivalent mass relationship. Equivalent mass relationship. Now students, we know that the equivalent mass of an element will be molar mass of the element. Molar mass element का मतलब उसका ग्राम atomic weight हुआ, divided by its valency factor, which is valency. So students, if equivalent mass of an element is known, जो कि हम ऑलरेडी सीख चुके हैं कैसे निकालते हैं. सो अगर इक्विवेलेंट मास हमें पता हो, वैलेंसी अगर एलिमेंट का पता हो, सो फ्रॉम दिस रिलेशनशिप स्टूडेंट्स, m, दैट इज द ग्राम एटॉमिक वेट ऑफ एलिमेंट कैन बी डिटरमाइंड, which will be the equivalent mass into the valency factor, or simply valency, or we say it is equivalent mass of that element into valency of that element. So students, this is a very very important result. Now students, second method of determining equivalent mass is very very important. It is called Dulong-Petit's law. So second method we have is Dulong-Petit's law or method. Now first important thing is that this method, Dulong-Petit's law, is used to find atomic weight of solid elements only. So this is used to find what? Atomic weight of what? Solid elements only. But there are some exceptions, except boron, beryllium, carbon, etc. So इनको छोड़ के बाकी सब एलिमेंट्स के लिए we can use even silicon के लिए भी. Silicon is also
group 14 elements. So except these elements, we can use Dulong-Petit's law to find atomic mass. Now, what is this Dulong-Petit's law? So students, Dulong-Petit's law says that specific heat of the solid substance into atomic mass of that solid element is approximately equal to 6.4. So students, from this we can determine atomic mass of the element as 6.4 upon what? Specific heat. So specific heat से लग जाएगा पता. But students, एक बात मैं क्लियर कर दूं, this method gives approximate atomic mass. यहां से atomic mass exact नहीं आएगा, यहां से जो atomic mass आएगा वो approximation है एक. So this is approximate atomic mass. So approximate atomic mass से अगर आपको equivalent mass पता है तो students हम वैलेंसी निकाल लेंगे, और वैलेंसी निकालने के बाद हम उससे क्या फाइंड आउट कर सकते हैं? एग्जैक्ट एटॉमिक मास. सो एक बात मैं क्लियर कर दूं स्टूडेंट्स, अगर आपको अप्रोक्सीमेट एटॉमिक मास पता है, एंड वी नो दैट E इज व्हाट? M अपॉन वैलेंसी. सो वैलेंसी आप निकाल लोगे, क्योंकि वैलेंसी तो अप्रोक्सीमेट होगा नहीं, वो तो हमेशा एक होल नंबर है. सो M आपका अप्रोक्सीमेट एटॉमिक मास है, से जो Dulong-Petit's लॉ से निकाला. इक्विवेलेंट मास आपको गिवन है, या फिर आपने किसी और मेथड से निकाल लिया जो मैंने ऑलरेडी आपको सिखाए हैं. इससे फिर आप वैलेंसी निकाल लेंगे, एंड अगेन वैलेंसी पता है तो उससे फिर आप एग्जैक्ट एटॉमिक मास निकाल सकते हैं. सो बेस्ड ऑन दिस डिस्कशन नाउ विल डिस्कस वन और टू न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स. स्टूडेंट्स, सो हियर आई हैव टू न्यूमेरिकल्स बेस्ड ऑन Dulong-Petit's law. First question is the specific heat of a bivalent metal. So bivalent metal means valency तो आपको पता है 2 हो गया. Specific heat is 0.16. We need to calculate approximate atomic mass. Now students, कैसे करेंगे आप इसको solve? See, सबसे पहले using Dulong-Petit's law, which is specific heat of the element into atomic mass is approximately 6.4. So students, approximate atomic mass आपका यहां से आ जाएगा, which will be 6.4 upon specific heat, which is 0.16. So students, this will be approximately 40. So this is how we find approximate atomic mass. Students, वैसे तो चलो क्वेश्चन यहीं तक था, तो बट अदरवाइज भी सपोज अगर आपको यहां से इक्विवेलेंट मास पूछा होता, सो वो भी निकाल सकते थे आप. अगर इक्विवेलेंट मास भी निकालने को कहा जाता, सो स्टूडेंट्स इक्विवेलेंट मास क्या होता है? इट इज एटॉमिक मास ऑफ द एलिमेंट अपॉन वैलेंसी. वैलेंसी इज गिवन 2. सो स्टूडेंट्स, अप्रोक्सीमेटली एटॉमिक मास आपको पता है, सो इट इज 40/2. सो आंसर इज व्हाट? 20. So this is now. So अब अगर आपके पास इक्विवेलेंट मास है और आपके पास वैलेंसी है, तो आप एग्जैक्ट एटॉमिक मास भी निकाल सकते हैं. दो स्टूडेंट्स यहाँ अप्रोक्सीमेट और एग्जैक्ट सेम ही आएंगे. एग्जैक्ट एटॉमिक मास कैसे निकालते हैं हम? इसी रिलेशन से, क्योंकि ये एक एग्जैक्ट रिलेशनशिप है. सो एग्जैक्ट भी निकालना होता तो इट इज इक्विवेलेंट मास इनटू वैलेंसी. इक्विवेलेंट मास इज 20 इनटू 2. सो स्टूडेंट्स तब भी ये 40 ही आता. सो ये था पहला क्वेश्चन. नाउ स्टूडेंट्स, वी हैव वन मोर न्यूमेरिकल. अ क्लोराइड ऑफ एन एलिमेंट contains 49.5% chlorine. So by weight chlorine का percentage दिया है. Specific heat of the metal, that is element, is given. It is 0.056. Calculate equivalent mass, valency, approximate atomic mass and exact atomic mass. So students, first by using this information we find equivalent weight of the element, which is weight of the element, that is 49.5 divided by weight of chlorine, which is 50.5,
into 35.5 parts. Students, ये वाला हमने डिस्कशन ऑलरेडी किया हुआ है. So solving this we get 36.21 as the equivalent atomic mass. Now students, अब मुझे specific heat of the element भी पता है. So using Dulong-Petit's law, specific heat is 0.056 into atomic mass is approximately 6.4. So students, from here approximate atomic mass can be calculated, which will be 6.4 divided by 0.056. Dear students, ये जो हम solve करेंगे, this will be 114.3 grams. लेकिन ये जो mass है students, this is approximate atomic mass. Now students, equivalent mass आपको पता है, approximate atomic mass पता है. We can find out what? Valency. By using this relation, E is m upon valency से n. तो n क्या होगा? m upon E. Approximate m आपको पता है, which is 114.3. Equivalent mass is 36.21. So students, ये भी आपका, क्योंकि valency is always a whole number, so ये आपका approximately 3 आ जाएगा. Now students, अब आपके पास valency भी आ चुका है, and now you can determine exact atomic mass again using this relationship, because exact atomic mass say m from this relationship would be equivalent mass, which is 36.21 into valency, that is 3. So students, solving this or multiply करके, this will be 108.63 grams. So this is the fourth important part of the question. But एक बात student ये ध्यान रखना, Dulong-Petit's law से जो आपका atomic mass आया था वो approximate था 114.3. See this, exactly वो 108.63 है. So there can be a slight difference between what? Approximate atomic mass and exact atomic mass. So students, now we'll move on to the next method of determining gram atomic mass of the element, which is very, very important. It is called volatile chloride method. Dear students, atomic mass of an element which forms a volatile chloride can be calculated first by determining its vapor density, and then from vapor density we can find valency of that element, and from valency and equivalent mass we can find exact atomic mass of that element. So students, first important thing is that if vapor density of the volatile chloride is determined, now what is vapor density students? Vapor density is twice of what? Molar mass of the chloride. Now say if the metal chloride is MClX, where X be the valency of say the element M, so molar mass आपको पता चल जाएगा, उससे फिर हम अब valency find out कर लेंगे. Now students, ये तो हो गया, चलो हमको ये ऑलरेडी पता है. Now what is valency students? अगर आपको ये पता है, equivalent mass is molar mass upon what? It is valency, say x लिख देता हूं मैं. So valency x क्या होगा? Molar mass upon equivalent mass. So twice of vapor density is molar mass. Students, ये मैंने गलती की थी. Twice of vapor density is molar mass. So molar mass will be twice of vapor density and upon what? Equivalent mass. अब students, आपको equivalent mass निकालना है. So again we can write this as valency is equal to twice of vapor density, क्योंकि ये आपको पता होगा. Now equivalent mass will be equivalent mass of
M, which is E, plus equivalent mass of chlorine, that is 35.5. So students, वैलेंसी हम वोलेटाइल क्लोराइड का वेपर डेंसिटी से निकाल लेंगे. अगर आपको इक्विवेलेंट मास उस एलिमेंट का पता है तो वैलेंसी निकल जाएगा. नाउ फ्रॉम वैलेंसी एटॉमिक मास ऑफ द एलिमेंट कैन बी कैलकुलेटेड, which will be what? Equivalent mass. से यहीं से आप देख लो, atomic mass will be equivalent mass into valency. So equivalent mass into valency. So students, ये है volatile chloride method. एक बार फिर से बता दूं, in this method first we calculate vapor density of the volatile chloride. Using vapor density we find molar mass, which is twice of vapor density, and then using this relationship valency can be calculated, which is molar mass upon equivalent mass. Molar mass is twice of vapor density. Equivalent mass of this volatile chloride would be equivalent mass of M, that is say E, and equivalent mass of chlorine, which we know is 35.5. So once we find valency, then using this relationship, valency into equivalent mass, atomic mass can be calculated. Now students, based on this, we can have one numerical. Now I have one numerical. Vapor density, say vapor density of a volatile chloride. Vapor density of a volatile chloride is 66. Students, vapor density तो आपको पता ही है, it is density of a gas compared to that of hydrogen. Now its oxide contains 53% metal. So जिस भी मेटल का वो क्लोराइड है उसका ऑक्साइड कंटेंट पता है, ऑक्सीजन कंटेंट मेटल का कंटेंट पता है उसमें. द एटॉमिक वेट ऑफ मेटल इज, हमें एटॉमिक वेट ऑफ मेटल निकालना है. सो स्टूडेंट्स, फर्स्ट ऐसा करेंगे, हम पहले इक्विवेलेंट मास निकालना पड़ेगा उस मेटल का, क्योंकि वो गिवन नहीं है. एंड वी नो दैट इक्विवेलेंट मास, क्योंकि ऑक्साइड का फॉर्म यूज करेंगे हम, इट इज वेट ऑफ M, that is element, upon weight of oxygen into 8. So this is oxide formation method, जिससे हम E निकाल सकते हैं. Weight of M is 53. Weight of oxygen therefore will be 47 into 8. So students, by solving this we find equivalent mass, which will be 9.02. नाउ स्टूडेंट्स, इक्विवेलेंट मास आ गया. अब हमें एटॉमिक मास निकालना है, बट उसके लिए वी फाइंड वैलेंसी. नाउ व्हाट इज वैलेंसी? वैलेंसी इज ट्वाइस ऑफ वेपर डेंसिटी अपॉन E प्लस 35.5 बाय वोलेटाइल क्लोराइड. वेपर डेंसिटी इज 66. इक्विवेलेंट मास इज 9.02 प्लस 35.5. सो अगेन व्हेन वी सॉल्व दिस, वैलेंसी क्योंकि एक होल नंबर ही होगा, अगर आपका अप्रोक्सीमेशन यूज कर लेना, सो x we determined it to be 3. So this is your वैलेंसी. नाउ स्टूडेंट्स, वैलेंसी अगर आपको पता चल गया तो अब एटॉमिक मास आप निकाल सकते हैं फ्रॉम इक्विवेलेंट मास रिलेशनशिप, which is this. So from this M, that is atomic mass of M would be what? E into x. E is 9.02, x is 3, so this will be 27.06. So this is how we determine atomic mass by volatile chloride method. Now students, the last method of determining atomic mass of element is called isomorphism method. Isomorphism method. Now, first of all, students, what are isomorphs? So, two or more compounds which have same chemical composition and identical crystal structure are called isomorphs. So, this is isomorphism method. So, isomorphs क्या होते हैं, students? These are those compounds
which have similar chemical composition and identical crystal structure. Let me give you example. I have ferrous sulfate dot 7H2O, which is called green vitriol, and then I have magnesium sulfate dot 7H2O, which is called Epsom salt. Then I have zinc sulfate dot 7H2O, which is called white vitriol. Now students, see, these are three different salts, but they have similar chemical composition, and therefore they have similar what, or they have identical crystalline structures also. Now students, इसका जो basic principle हम use करेंगे, that among isomorphs, एक बात याद रखना, जो भी isomorphs होंगे उसमें जो metal ions है, जैसे यहाँ iron है, यहाँ magnesium है, यहाँ zinc है, they have same valencies. Means अगर आपको से zinc का valency पता है, say it is 2, say +2 being a metal, तो magnesium का भी +2 ही होगा और ferrous यहाँ होगा, that is +2 होगा iron का भी. So here the basic principle which we use is that among isomorphs, ये हमेशा याद रखना, that when two or more compounds which are given are isomorphs, then their metal ions exhibit same valency. So अगर एक का valency पता है तो दूसरे का valency हम निकाल सकते हैं. So students, this was our last topic of the first unit, that is basic concepts of chemistry. Now students, using all these concepts, all these basic fundamentals, we can now move on to the other units. अब जो भी आगे पढ़ना है आपको वो सब इसके ऊपर बेस्ड होगा. So students, ये बहुत इंपॉर्टेंट था. दो एनसीईआरटी कभी भी इन मेथड्स को डिस्कस नहीं करता है, हाउ टू फाइंड इक्विवेलेंट मास और एटॉमिक मास, वो डायरेक्ट डेफिनेशंस बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं. बट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए दीज टॉपिक्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो स्टूडेंट्स, दैट इज ऑल फॉर टुडे. थैंक यू.